Laengz zingh mienh muoz oc. Wuov dauh Meiv Guoqv nyei dorc, yie mbuo i hmuangv yie mbuo ganh gaeqv biouv nyei ziux deix bun meih mangc gorngv. Naaiv yie mbuo ziux deix bun meih mangc. Naaiv zuoqc siqv nzengc ni. Yie mbuo gaeqv naaiv hnangv nor, yie mbuo gaeqv. Naaiv maaih ndongc haaix biouv lorqc naaiv. Zuoqc mv gaengh nzengc, wuov dauh deix naaiv mv gaengh gaeqv deix naaiv. Deix wuov naaiv. Biouv hnangv nor naaiv. Naaiv jienv naaiv huv. Naaiv ga'ndiev gorn ndortv gorn ndui deix naaiv zuoqc. Mingh ndau nzaaux. Hor hor deix naaiv deix nzaaux zai jienv ndau. Nor naaiv zanc mbuo gaeqv mv zungh aqv. An jienv mbuoqc naaiv yie mbuo gaeqv mv zungh naaiv. An jienv ndau gaax. Gaeqv i ziux nyei daaih. Hnangv nor huv. Nor naaiv jienv huv. Yie aiv la'haiz zuqc maaih nyei. Jienv nyei fai mv jienv aac? Maaih zungh baav jienv nyei oc. Buonv zungh naaic zuqc longx. Naaiv duqv mbuo zuoqc longx nyei nor, hnangv nor naaiv ninh mv jienv. Naaiv jienv naaiv yietv nquaix nquaix yietv suqv. Ziux deix bun mangc. Yie ziux bun mangc naaiv, yie mbuo ziux yie mbuo gaeqv naaiv hnangv nor naaiv. Yie longc ga'jipv buoz hnangv, maiv ga'naaiv aqv ndau. Naaiv ninh yie maiv hnangv nor longc jieqv kuv duqv nyei. Jienv nor i jieqv cingx, i jieqv zunv gaeqv ndutv mueiz. Nor nanv jienv naaiv deix guinh oc. Guinh hupv cingx jienv, cingx ndutv oc. Mv zungh naaiv njienx nyei. Ziux deix oc. Naaiv deix naaiv gaengh zuoqc. Corc maeng nyei naaiv, duqv taux zanc ninh cingx zuoqc oc. Maaih lauh deix nyei, deix nyei nziex bieqc 10 hlaax ndaamv cingx gaeqv mv bei oc. Baac nyei hnangv, hnangv nor hiuv duqv aqv. Dorc mbuo lauh mv zoux gong nor, yie mbuo zoux naaiv gong naaiv hnangv nor. Baac mv nyungc gong naaiv hnangv daaih nziex dorc mbuo mv gaengh zoux jiex mv bei, fai zoux jiex mv bei mv hiuv. Hitv deix yie ziux deix bun meih mangc liuz, hitv deix meih buatc nor meih. Mv deix naaiv zuqc siqv nzengc naaiv. Ndau deix naaiv mv zungh biouv gauh hlo. Mv zungh biouv gauh hlo, biouv yaangh nyei. Zungh naaiv biouv faix nyei, mv deix naaiv biouv faix naaiv ninh zuoqc ndaangc haaix zanc mv baac ninh zuoqc ndaangc mv bei. Naaiv buatc mv deix faix naaiv ninh zuoqc nzengc aqv. Naaiv mv deix naaiv yaac fih hnangv nyei hlo nyei mv gaengh zuoqc. Mv deix naaiv faix nyei yaac zuoqc nzengc aqv, zungh naaiv zungv zuoqc nzengc naaiv. Laengz zingh dorc oc, wuov meih heuc yie ziux bun meih mangc naaiv. Yie ziux deix bun meih mangc yie naaiv, yie mbuo nyei ndeic se hnangv nor. Naaiv hnamv daaih meih buatc nyei yie mbuo ndeic naaiv. Meih mangc jiex nyei mv baac biouv meih gorngv heuc yie mbuo gaeqv biouv nor ziux bun meih mangc naaiv. Naaiv heuc yie mbuo gaeqv nor yie ziux deix bun meih mangc hnangv nor. Meih maaih naaiv gorngv heuc dorc mbuo caux mbuo gaeqv biouv nyei fai maiv? Heuc dorc mbuo haaix zanc daaih caux mbuo gaeqv biouv fai? Taux nyei lorqc, ninh mbuo maaih zinh nyaanh ninh mbuo daaih taux nyei lorqc, mbuo jomc mingh taux hnangv lorqc, ninh mbuo maaih zinh nyaanh daaih duqv nyei lorqc. Baac ninh mbuo daaih taux ninh mbuo mangc gaax mbuo gaeqv biouv hnangv nor kouv fai mv kouv oc. Hnangv nor laengz zingh oc wuov. Sieqv dorn gorngv mbuox dorc mbuo lauh deix deic-bung longx deix nor, se gorngv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc, bun mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen nyei nor, heuc dorc mbuo daaih naaiv deic-bung caux yie mbuo mangc yie mbuo doix jienv dingc hnoi naaiv daaih oc, naaiv 9 hlaax dueiv naaiv. Mbuo mienh nyei 9 hlaax dueiv, janx nyei 11 hlaax naaiv oc. Aengx daaih nziaauc yie mbuo, caux yie mbuo mangc yie mbuo gaeqv biouv. Dorc mbuo gaeqv mv duqv lorqc, hnamv daaih dorc mbuo lauh haic mv zoux gong nor gaeqv mv duqv, mv baac daaih mangc yie mbuo gaeqv biouv mv camx naaiv. Mangc yie mbuo gaeqv naaiv ga'fei, coffee biouv. Gaax yie mbuo deic-bung zoux nyanc hopv hnangv haaix nor oc. Laengz zingh oc, nduov wuov baengh orn nyei aengx buangh jiex meih mbuo mienh muoz, buangh jiex mbuo dauh yietc zungv. Nduov wuov mbuo qiemx zuqc mangc naaiv jai deix baav mbuo nyei hnyouv deix wuov. Laengz zingh mbuo camv oc.